Nan tho ṭha cio maw? Tuihsun cu ni sunglawi zet a si ih kan ni hman dan kan run lo hmuh ding. Tuihsun hi ni 23, thla 4, kum 2024 a si ih, hihi kan thlennak hotel training kan kainak ding a si ih, Delhi ihsin zingpit nazi 7 ah kan training kainak kan thleng zo. Hi kan dining hall a si ih, rawl kan ei, minung 300 le ti kan si. Himi hi kan reception area a si ih, a mawi zet, area khal a kau ih, a sung khal a leng khal a nuam zet. Himi hi a leng a si, tonak pawl tla an ret. Hi tawkah hin uai ding a um ringring kan um sung. Sunzan function pathum lai a um rero. Kanmah thawn kan buai zet. Hi kan rualpi pawl, hi kan card, entry card. Hi tawk kan company ah hin kum thleidannak a um lo, nauhak ihsin tlawngta nauhak khal ṭuan a theih, upa khal kum limit a um lo ih a ṭha zet. Hihi kan training nak hall pi a si ih, hihi kan leaders pawl a si. Hihi kan rawl eimi a si. Rawl hi phun tampi an ret, ei cawk loin khami ah khan mah duhduh kan leader pawl an si ih, hinah hitihin nitin rawl thawthaw in pe ṭheu ih, rawl kan duhmi mi dawh a theih. A nuam zet. Kan hlim in kan nuam nasa. Hihi kan pi bik a si ih, cule hihi training in petu kan pu le kan nu a si ih, in duhdawt em em tu hi kan rualpi, hihi kan rawl dawhnak, zingzan kan rawl dawhnak, hi kan pinu bik a si ih, hi tawk hi kan training hall a si ih, minung 300 le ti hi training kan kai. Training hi limit a si ih, seat hi limit a si ih, hi tawkah kan zirmi cu Success by Choice timi a si ih, in zirhtu hi Mister Sadar Singh le Mister Satpal Sir an si ih, in zirh ṭha em em ih, thinlung le mind ziangtin milian kan cang thei ding, ziangti vek lungput kan neih le kan hlawhtling thei ding ti vek pawl kha in zirh. Hi tawkah tidai, hi tidai, ziang ka ti ding, tidai thiang ternak a si ih, kan training sung hmuahhmuah kha minung pakhat bur khat kan hmang ih, himi CMD keng, kan keng thluh ih kan zaten kan entry nak a si ve ih, kan entry nak cu kan I card a si ih, cule CMD a si ih, kan hall tla a kau ṭha zet ih, a nuam tla a nuam zet. Cule in zirhtu pawl tla hi an si ṭik zet ih, an zirh ṭha zet. In zirhmi kan hlawkpimi kha, ziangmi kan hlawkpi timi kha kan ṭong. Tu cu lam caan, annih training pek an thiam ngaingai, a caan le lamnak caan tla in pe ih, a caan le hla in sakter ih, khatin kan nuam em em. Zum lotu an si ko nain an hlim ringring thei, an hlim ringring thei. Kanni tluk rual loin an hlim thei. A nuam zet mi hnam pawl lak ih tlanlen hi. Annih cu an ruahnak a kau ih, an bengvar ih, mi theihthiamnak an nei ih, ti hluahlawn lungrual zetin kan tlang. Himi ih hnamdang lakah hin kanmah pahnih te lawng hi kanmah Laimi kan tel ih, anmah in tla in lawm em em, nuam kan ti zet ve. In duhdawt em em ih ziangtinkim ah hin a pakhatnak ah in usa ringring. Rawl ei ding, rawl dawh ding si khal le a pakhatnak ah in usa. Hi tawk hi waiting area si, a nuam zet. Hihi kan tidai thianternak kha a hman dan kha ka run lo piahmi si. Asinain himi ka on tikah khin ti, aw, khi a hman dan te kha ka run lo sim ding i. Himi hi tidai thianghlim a si i, kali lung um ti vek kha, kha vek kan duh lo a si le, himi tidai kha kan inmi ti pohpoh ah kan drop a si le cu, kali lung um ti vek kha a um loter. Khikhi kan inmi tidai ah kan drop ding i, cucun ziangvek tidai khal a thianghlim thluh, kan taksa hrangah phan ding le ṭih ding zianghman a um lo. For hnih for thum ka for hnuah ka shake ding i cule kha ka in ding. A thaw zet a hiah ta te kha thlum lampang a si i, leng kompawng ka lo piah hai ding. A nuam zet i a hahdam zet. Delhi khualeng a si i a fresh zet. Kan thlennak hotel hi a nuam em em, hotel resort a si i. Hitihin kan zaten rawl kan ei tlang ṭheu i, ti tla kan in ṭheu, kan duh duhmi a um i, a nuam zet. Hitawk hi a leng pawl a si i, parking area thianghlim i a nuam zet. Training in petu hi mi nasa zet an si i, an nupa in upat an um lawlaw. Hi vek training kai thei dingin lam in hruaitu Pathian hmin kan thangṭhat i, kan kaimi training hi zo vek hnenah share ding khalin kannih khal kan ralring. Hlawknak nasa zet kan ngah i, Pathian in lam in hruai zet tiin kan ruat. Himi cu reception area si i, mikhual, khual kan hngah awknak, kan check innak, kan area, kan hngah awknak area si. Khakha kan training sung hi kan caan hman dan pawl kan hngak aw ṭheu i, in rak zohtu nan zate parah lungawinak kan nei ti kha ka run lo sim duh. Hlawknak kan ngahmi pawl kha kan run lo share ve ding i, kan miphun le kanmah khalin hlawknak tampi kan ngah sinsinnak dingah a si. Kan lungawi. Thank you. Bye bye.